Sanibonani ekuseni nilalela umsakazo Music Gardens FM Channel 33 with Bombele umkelenezo umphefumulo kumhla ka-22 kaJanuary 2026 yakomusha wesikhathi esisha la izinto zipheleliswa khona sizobona khona ukugcwaliseka kwembhalo uNkulunkulu ayilobile kithi as abantu sizidalwa zikaNkulunkulu hope uyaphile ekhaya ekuseni nje it's 24 minutes past 5 uNkulunkulu sigcinile nangesivusa okusho ukuthi kumele sinyuse imkhono siyosebenza senze intando yakhe. Ngiyakhumbula uJesu ethi uhlale esemsebenzini yena ngoba uwenza intando. Shuthi ukwenza intando kaNkulunkulu iwona umsebenzi uphezulu ngendlela i-rating yakhona isho kanjalo. Ingakho kubalekile ukuthi sitap into our callings, to tap into what God has called us ngoba ila sizokwazi ukusebenza khona sisebenza into that is a generational into engafi, that continues and nje kubalekile lokho. But niyaphila ekuseni America, oh my God, Asia, Europe nase-Africa. uNkulunkulu I believe ukuthi unani njengoba sazi ukuthi lo msakazo it's a global FM, shuthi umsakazo uhamba konke amakhono omhlaba and abantu bayathinteka lo msakazo. I'm so glad ukuthi ama communities aba transformed ngenxa yale knowledge. Sibona abantu bethola izinto uNkulunkulu ayebathembise zona bengakazalwa. Siyabona uNkulunkulu efulfilla imbhalo. Lalele umsakazo omusha hlala umusha njalo Music Gardens FM Channel 33 noBombele umkenenezo umphefumulo la sithi khona izwi laba ngumuntu. uNkulunkulu uyahamba nomuntu wakhe kusukela engakamdali ahambe naye aguduze naye. So nje we have seen that uNkulunkulu ekwenza empilweni zethu ngenqamba manga. Lokho engikukhulumayo akugona nje itheory but it's something that uNkulunkulu angivezele kona as ngiphila nje ngiyazazi even ngikhulu ukuthi khona iphupho lengihlupha ngingalazi ukuthi lani njalo mangilala ngisano 10 years so I'll dream this dream ngingazi ukuthi ngampela what does it mean. Lale ngikhathaza ngijahwa imhlaba like a globe, this big planet so lapho ngimncane and I'm trying to run this thing ingenze ngibe dizzy njalo in my dream, so I will explain ngesikhathi my experience but sengiyasho ukuthi lezi zinto ziqala umncane zikhule zilindele ukuthi ufike esigabeni sokuthi ukwazi ukuyimanage. Nje ukuba aware khona ingoma ade si practice izolo nonkosikazi ethi I become aware of his presence, become aware of his presence and have an experience of his glory, of his goodness. In other words, we are trying to make people aware of what God has put in their lives, because ikona ukubalekile ukuba aware ngoba uNkulunkulu useqedile ngempilo zethu. So njengoba sisho ukuthi ngiaware ukuthi manje uNkulunkulu umuntu usefike esigameni la kufanele kuphume konke ayekufakile. Sesifikile lesisikhathi and we gonna be
in rulership, we're gonna be in dominion, and le uNkulunkulu ayikhulumile yokurula sikwi-righteousness, yokurula sisazi ukuthi singabantwana bakhe, and sizalwe ebukhosini uNkulunkulu ongaphe kwawo wonke uNkulunkulu abakhona. Nilalele umsakazo Music Gardens FM, Channel 33, noBombele, umkenenezo womphefumulo. Yes, yesterday actually, in the afternoon drive, sishilo sathi sizoqhubeka nenkonzo ka-Moses nohambo laMoses, but sizoletha nje isiqalo sayo, i-intro yayo indaba kaMoses. So I'm trying ukuthi i-conversation yantambama ngiyiphinde, noma ingeke ifane exactly, but ngiyiphinde ekseni, so that singasali, ngoba I know kunabantu who don't understand isiZulu, abanye they don't understand English. So I'm hoping ukuthi sisazokhula la yonke ama-conversations azoba translated to all languages, and we're gonna have abasakazi all over the world abazosakaza lo Music Gardens FM besakaza ngolimi lwabo. So for now sisa-limited akusayi English and Zulu. We're gonna go up and increase in number, and I believe that's what God is gonna do. Yes, so sikhulumile ke sibese si-summarize indaba kaJoseph ukuthi then he died, and watshela abafowabo ney'ngane ke zazikhona ukuthi ucela ukuthi uNkulunkulu esebakhipha esebasiza ukuthi baphume eGibhithe, ngoba iGibhithe kwangalona izwe lesithembiso, but kwakuyi-learning institution for u-Israel, ukufunda nje amandla kaNkulunkulu. So babazi ukuthi amathambo abo ngeke alale endaweni engayona i-final destination, engayona i-promised land, ngoba lokho kwakuzophambanisa icebo elalingakhulunyiwe. Ave kungibuhlungu ukuphila outside of isithembiso, ngoba lapho kudingakala amandla akho onke. It's what is going to happen now, what I've sensed even namanje kuseni ukuthi uNkulunkulu wesikhathi, isikhathi sakhiwa uye, and into mayenza ine timing, even when God evuma ukuthi umuntu azama ukuziphilela ngokwakhe ukucabanga, uNkulunkulu kune-timing line yaleyo nto, and okudingala ukuthi izifike kwi-fullness, and then kuyima eveza ukuthi when you are supposed to live like this. I've received that revelation this morning, engasho ukuthi sikuzoba nama-manifestations awu-2 kule season, where sizobona umuntu ekhipha wonke amandla akhe eyiveza ukuthi engenzani okade ayiqalile since ezalwa, and then uNkulunkulu bese veza ngapha esayidini lakhe amandla futhi akhe ukuthi uma umuntu elalela yena yilokhu angakwenza. So kaNkulunkulu-ke I'm sure kuhlale ku-above, kuhlale ku-high, ku-deeper than the deep, so uNkulunkulu okwakhe ku-supernatural ngale ndlela. Sazoyifunda ngalokho izindlela kaNkulunkulu. So let me just go and dive in kule intro kaMoses for abangazi ukuthi kwenzakalani, because Israel phela kwafanele ukuthi uphume eGibhithe njengokwesithembiso, but kwakufanele baqale badlule kulento uNkulunkulu ayi-highlighter ku-Abraham ukuthi bazogqilazwa. So izinto ezenzakalile ukuthi-ke laphana ku-Exodus chapter 2, because washona phela uJoseph again. uJoseph
owayenemandate yokukhipha abantwana eGibhithe. So waguga-ke naye washona, kwasala izizukulwane zakhe. Kuzona-ke kwalokhuzana kwaqala another rulership eyayirulwa umunye inkosi eyayingamazi uJoseph nefavor uJoseph ayenayo. Isizwe nje sayizulela esasinayo eGibhithe. So this king yadecide ukuthi-ke ithi ukuqinisa manje ngoba ibona ukuthi abantwana baka-Israyeli bayanda futhi banamandla, ayengazi ukuthi bawathathaphi. Phela labantu babehamba kwisithembiso. So ilento engizoyisho ukuthi uma uhamba ezweni, uhamba ehlelweni lukaNkulunkulu, uba namandla, uba ne-wisdom nje ehlukile. Kuwukuthi nje you need to be aware about that and start to honor that and start to acknowledge uNkulunkulu. So babehlukile ngoba bathi mase bebahlupha bebagqilaza sekufezeka isiprofeto babevele bande. So le nkosi yamangala ukuthi hey, what we gonna do? Labantu siyaba oppressors zama ukubagqilaza but banda kakhulu, and wase decide ukuthi akubulawe amadodana ukuze ingaqhubeki lesizwe. So and amadodana ama-Hebrew labantwana ba-Israel. So inkosi yayalezeke ababelethisi ukuthi anogada njalo uma esefike sebeletha umama we-Hebrew, uma umfana noma indodana niyibulale, ma kuyintombazane niyeke. The reason why amantombazane eshiwa is because they wanted ukuthi amaGibhithe ahlangane namaHebrew, so ukuze isizwe saseGibhithe sande ngabo labo, ngoba bebona ukuthi umhlabathi abaphila kuwo wa-Israel uvundile futhi unokuhlakanipha and futhi une-power engakazi ibonakale. But-ke njengoba ngikhuluma lezi zinto angihlukanisi izizwe, but le nto yenzeka ukutshengisa umuntu ukuthi umuntu wakhiwe kanjani, uNkulunkulu usakhe kanjani, and icebo lakhe liphuma kanjani. Ngoba uGibhithe bukithi and Israel bukithi. So into engayichaza ukuthi ama-stages when you are being called, ukuthi kuba khona istage la ugqila engathi uyagqilazeka khona, and the only way ozophuma ngayo ukuthi uqale uyibuke impilo ngenye indlela, njengokuzalwa nje nawo kaMoses, ukuthi ukuzalwa kaMoses wazalwa umuntu ofanele abulawe, kodwa kwathi laba abantu besifazane base kwakwama-Hebrew babebeletha, and then amabelethisi ngenxa yokuthi izwi laNkulunkulu babelisaba babevele bebayeka. So base bethi kuFaro, no, sithi masifika kulabantu sifike sebezele, so singabe sisazi-ke abantwana bayabafihla. And then wayesethi ababhekwe-ke abathathu abantwana actually babulawe, and then shuthi-ke what happened is lo mntwana lo, let me read now Exodus 2, ngoba kwakhona isizwe sakaLevi, angithi uJakobe wayenabantwana I think about 12, yes, and omunye kwakuLevi. So naye ke kuthiwa-ke verse chapter 2 uthi kwasuka umuntu wendlu kaLevi wathatha indodana kaLevi. So Levi bashadana, wakhulelwa lo mfazi wazala indodana, esebonile ukuthi inhle wayithukusa izinyanga ezintathu, engasena kuyithukusa wayithathela ibhokisi lebungu walihuqa ngebithume nangekolitayi, wamfaka umfana kulo walibeka emhlangeni
ngasogwini lomfula. And then udadewabo wayemi kudana ukuze azi ukuthi kuyakwenziwani kuye. Nangu sekuqhamuka udadewabo ongazi ukuthi uqhamukaphi. Ubona icebo likaNkulunkulu ukuthi linakho konke, liyacebisa, ukufike kwi-situation ungazi ngempela ukuthi uzophendula uthini, bese uNkulunkulu ngenxa yokuthi linakho konke, line-comforter, line-counselor, linakho konke. So liyacebisa icebo likaNkulunkulu. Nangu udadewabo uhleli manje usegadele ngane. Umzali wayo wayibona ukuthi yinhle nje, wakazi ukuthi naye wayi ngampela kwaba kanje, kanti uNkulunkulu wafaka inkazimulo kumntwana ukuze anothiseke ukuthi khona into ekuye, and kwafanele kuprovide-ke manje umuntu ozoyigada ukuthi kwazi kuzokwenzakalani kuye. Uverse 5 uthi, kwase kwehla indodakazi kaFaro ukuyogeza emfuleni, amantombazane ayo ahamba eceleni komfula. Ibona ibhokisi emhlangeni, yathuma intombazana ukuthi ukulilanda. Yalivula yabona umntwana, bheka kwakuwumfana, wakhala yamhawukela yathi, lona ungowabantwana bamaHebheru. Ubuke nje uhlelo likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyayihlelela into zakhe. Angikhathali, ungazama ngendlela zakho, but uma uhamba endleleni kaNkulunkulu uyayihlelela into zakhe. Akekho olambayo kuye. And kunenceke kade ikhuluma about ukuthi uNkulunkulu yikho konke okudingayo. Uma ulambile uba isinkwa, uma umile uba amanzi, and uma udangele uba umduduzi. So as long as you know ukuthi uhamba kwiplan kaNkulunkulu and udalwe nguye, ubuke nje ukuthi nangumntwana lenkosi le eyayibulala ingane, but isithatha isihawukela lo mntwana. And then-ke kuthiwa yamthatha lo mfana yakhala, and then wasebona ukuthi umntwana wamaHebheru lo. And then udadewabo, because shuthi udadewabo wayesethi kuyo indodakazi kaFaro, ngihambe ngikubizele umzanyana kuwo amaHebheru ukuba akuncelisele ingane na. Indodakazi kaFaro yathi kuhamba, yasuka intombazane yabiza unina wengane. Nkosi yami. So sikhulumile about this yesterday, and we are repeating it so that people will get understanding ukuthi sikhuluma ngani. So lithi-ke uFaro, indodakazi kaFaro yayifuna umuntu ozoyincelisa phela lengane. So udadewabo, if I'm not mistaken, udadewabo kaMoses lo mntwana lo, because wahamba yena wafika wayolanda uma wayo, exactly, because abamazi ukuthi ubani uma kaMoses wale ngane. So indodakazi kaFaro yathi kuye, hamba lo mntwana ungincelisele yena, ngiza kukhokhela. Owesifazane wamthatha-ke umntwana wamncelisa. Buka lana ukuthi icebo laNkulunkulu lenze njani. Le ngane bisilahliwe, and then itholwa umuntu oshade nenkosi, ubaba wayo, ngoba indodakazi ethiwani, indodakazi kaFaro, I'm sorry, not unkosikazi, ishade uyindodakazi wale nkosi ebulala amadodana amaHebheru. And then iyona ethatha uMoses manje imfunela umuntu ezomncelisa. And then mase futhi kwakhona lo vele eqhamuke usethi, hayi ngizocela ukubhekela umuntu ozoncelisa lengane. And then uthatha uma wayo, and uma wayo nje bemthatha usethi-ke indodakazi, no, ngizokukhokhela, ngicela ungincelisele lengane. It's amazing ukuthi lengane kwakufanele vele ikhule ngokwesithembiso, idle ubisi olunesithembiso, ukuze uthi mayikhule yazi ukuthi angena mina umGibhithe kodwa ngingumHebheru, ukusho ukuthi angena umuntu wale ndawo, i-promised land yami is not here but it's in Canaan. So fanele akhule ngokudla
okuzomcebisa futhi okuzomupha amandla ne-wisdom ngokwe-calling. So that means ukuthi just nje a lesson ukuthi as uzotapha into what God has called you to be, uzobona uNkulunkulu uzokudlisa lokudla okufanele. It's very important nama-environments ukuthi akuwo akuncelise. uNkulunkulu uzokudirector ukuthi ube kuma-environments azokhulisa le promise noma lelizwe likuwe. That's what happens. So cabanga ukuthi uma kamfana lo wayelahliwe uholela ukuthi uncelisa ingane yakhe, ubuke nje ukuthi kwakuyicebo elimangazayo uNkulunkulu ayelenza. Yeah, so bekuyilokho ekuseni ukuthi-ke sigcine lapho ntambama, and then we will continue. In other words, our sessions now, we're gonna start a new phase in the afternoon drive, and then next day we repeat it in Zulu, and but sifake phela lokho nalokho, and then kuze so that soba in balance. Yes, my conversations ethu ahleleke. Yeah, lalela Music Governs FM channel 33 noBompele umkenenezo umphefumulo. Oh, izwi labanga umuntu. Yes, sithi uNkulunkulu unathi futhi ngeke asishiye. Sinilalela umsakazo Music Governs FM channel 33 noBompele umkenenezo womphefumulo la sithi khona izwi laba ngumuntu. Yes, sesivala nje lithi iBhayibheli laphana ku verse 10 lithi umfana wakhula wayiswa kuyo indodakazi kaFaro waba indodana yayo. Wayiqamba igama lokuthi uMose, ithi ngokuba ngimkhipha emanzini. You see? So iyaqhubeka ke indaba. So uFaro manje usesebukhosini ke baseGibhithe, ukhula ngaphansi kwaleya system yakhona, and then sizofunda ke about ke ukuthi kwenzakalani ke manje le promise uNkulunkulu ayikhulume Abrahama iqhubeka yenza kanjani, ngoba wathi uNkulunkulu abantwana beIsrael bazogqilazwa for 400 years eGibhithe, and then bese beyaphuma. But siyambona ngathi yiyo lo mntwana ozelwe ozofeze leli cebo noma le promise uNkulunkulu ayishilo. Yeah, God bless you. I'm gonna see you in afternoon drive. uNkulunkulu akhanye kini, nibe ukhanya, nibe intaba yaseSiyoni, intaba ephakeme, labantu beza kini befuna amazwi okuphila, bese nibayisa kumdali. So uNkulunkulu abusisise konke enikwenzayo, and let his favor be around you and keep you. God bless you.